Американың шарқы қысымларыда Атлантика океаны бойды жолашкен айрым штатларды қыш қаттық келіп, өткен күлләр ішіде 1,5 метргече қор яғды. Жамуа транспорты тоқтап, давлат идоралары бірнече күн япық тұрды. Пойтақт Вашингтон опы қорге бүргенген. Бүгінгі дастырымызны екулар екеміз, сізіне анашу ізғырын, лекен өзіге қос фсункор манзары білен қолдырамыз. Қыш қақрыны сочар екен, сізге фақат иліқ тілекілер елеміз. Тыншілік қатыр жәмлік, сұхат саламатлік, ва шодлік. Вашингтондегі студиямыздан мен Науба Хори Мамова. Яқшы дамалейін.